Minister di Asuntonan Social, Hoben y Labor den reunion di presupuesto 2016 den Parlamento tambe a haya diferente preguntanan concerni cu su cartera. Tabata tin diferente pregunta riba e maneho social cu e mandatario ta hiba, entre otro maneho di Departamento di Asunto Social, di Mucha, maneho integral di hubentud, labor y desempleo bou di hobennan. E énfasis primordial di parti di e miembronan di Parlamento, lokual ta duna mi en todo kaso si un satisfakshon di ku for di Parlamento un señal fuerte ta wòrdu mandá na gobièrnu pero tambe na komunidat riba e importansia di nos hóbennan aki na Aruba. Ta pone hopi atenshon riba hóbennan ku ta hasi akshonnan deliktivo, hóbennan ku ta bai den mal kaminda i a hasi pregunta riba diferente proyektonan ku nos ta bezig kuné. Nos a informá tambe ku bou di ningun fundashon a wòrdu kòrtá pa presupuesto 2016. Esei ta un algu hopi importante pa komunidat sa i tin e trankilidat di ku nos ta sigui apoyá e fundashonnan den e trabou importante ku nan ta hasiendo. Fundashonnan ta ehekutá un maneho total ku gobièrnu ta pone, maneho sosial, maneho dirigí riba hóbennan i ku e supsidio ku nos ta duna e fundashonnan aki, diferente di e maneho aki ta wòrdu ehekutá, realisá. E mandatario ta kere ku danki na kada fundashon por yega na solushonnan pa diferente problema sosial na Aruba. Fundashonnan mester van op e nesesidat sosial aki. Departamento di Asuntonan Sosial ku ta un partner importante den e maneho sosial di Aruba hunto ku otro ministerionan. Pasobra maneho sosial di hóbennan por ehèmpel no ta un ministerio ta enkargá kuné. Bo ta papia di salud di hóbennan, Ministerio di Salubridat. Hóbennan ku ta kai den den kia òf ta hasi aktonan deliktivo ta kai bo maneho di hustisia. Hóbennan ku mester bai skol ta kai bou di edukashon i hóbennan pa nan desaroyo sosial, pa nan desaroyo di partisipashon den nos komunidat kai bou di maneho sosial. Tur huntu ta pone esfuerso i miras riba e hóben aki na Aruba pa nos yega na e generashon di lider manera nos ta yam'ele. Sinembargo, ainda tin kasonan ku ta keda un preokupashon pa gobièrnu, manera desempleo haltu bou di nos hóbennan. Na aña 2009 tabatin desempleo bou di hóbennan tabata 35.2%. Awe nos ta papiando di 22.8%. Ke men bo ta mira un redukshon, no na unda nos kier ta, pero nos ta hasiendo proyektonan, programanan pa sigui stimulá nos hóbennan pa enkurashá nan pa tòg yega na un empleo. Programanan manera e Job Fair Nashonal, unda hóbennan lo hay oportunidat pa solisitá, haya kursonan pa asina nan por yega na un empleo. E proyekto Ban Traha, kaminda nos ta reintegrá personanan bèk riba e merkado laboral. Tambe tin un sekshon di hubentut pa e hóbennan entre 15 ku 24 aña por wòrdu motivá tòg yega na un empleo. Tin programanan manera e Sociale Vorming ku ta kargá pa nos Prome Minister. Hóbennan ku ta den mal kaminda ta haya un training militar, training di merkadeo, training di marketing, train otro tipo di trainingnan pa asina na final di e trayekto por haya un empleo sigurá. Un leerwerktraject tambe ta un otro proyekto pa hóbennan ku ta dropouts haya guia i finalmente yega den kontakto ku komersio pa yega na un empleo. Ke men nos tin hopi esfuersonan ta wòrdu hasi pa sigui baha e desempleo bou di e grupo aki partikularmente i tur esei ta lokual nos a bin ta splika. Pa ATV Kanal 15, ami ta Farah Boekhout. E presupuesto di e cartera di Minister di Asuntonan Social, Hoben y Labor a subi algun por ciento, pero esaki ta netamente pa asina e minister por haci adaptacion na e derechonan cu e ambtenaar tin durante aña. Poco poco e minister kier drecha e parti aki y claro cu esaki tin su impacto financiero riba e presupuesto.